Диспетчердік түйінгі күніні 30-дан ашуын чалулар болады. Бұл ирет шардағы мектептердің бірінде электроэнергиясы өзгілтікі ұчырағандығы туралы малымат келіп түшті. Білдіруден улам диспетчердік түйінің қызматкері энергетиктерге қавар берді. Юсупчан Насиповтың іш күні мына ушинтип башталады. Таңзардан электр қызматкерлері өз милдетін атқаруға қамынышат. Елдин жүгін арқалаған қарманыңызды негізгі милдеті қалқты өзгілтіксіз жарық менен қамсызды. Бірақ етет болып, шо технике қалсы дүгі мұқылып, сәбдет етіп, ішташқа әрекет қылағыз, дейм ма? Пацан сал, атырып кетет, бір нәсі тамыз сен, жарт етіп, күйіп кетет, башқа олады. Бірақ өші етет қылып. Ош электр тармақтарында бұл сияқты 8 жұмысшы топ емгектенеді. Алар шардағы 2000-ге жақын трансформаторлардың ішлесін көзімілгі алып, аны өзгілтікке ұшыратпау үшін түзілген әрбір топта 2-ден жұмысшылар бар. Бірі электрик болса, екіншісі аварияға ұшыраған аймаққа. Убағында жеткіру үшін атайын ұны анын айдаушысы. Біз емі қатты ұжымда сұрашын аварияның ситуация болғанда ұшыл әрекет қылауыз ертең ертерек барышқа. Ешіл жолда ұшыл пробкалар болып, пробкалардан өтті ұшыл ертерек шығып ертерек барышқа ұшыл жетеуі барышқа әрекет қылауыз да. Электр жарығын қалыбына келтіру үші бұл топ бір емес күніне бірнеше авариялық аймақтарға барышады. Жарықты қалыбына келтіру ұшырында өмірін тобекелге салып, елге қызмат қылған электриктерге көпчілігі разычылық білдірішсе, айрым ұшырда жемей ұққан ұшырларда кездешет. Келіп сиетін қыберсен рахмат, деп арттан күзетмек қып қалады. Кебір малда күйіп кетсе, бір возможно болмай қалса, сөкіп, әртүрді іште болады. Кебірі түсінеді, кебірі түсінбейді. Сен әбиязынсын, қыл бершін керек, мен бесіз қоясым дейдігенларым болады. Еске салсақ, бүгін электр тармақтарында емгектенгендердің майрамы. Айрым малыматтарға қарағанда энергетиктер бұл майрамды шаң шөк өтменен белгілебейді. Аға энергетика тармағындағы таңқыстық себептешет. Алмаш Бараталиева, Азам Бузриков, Ынтымақ.